أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, 16-нчы июньда бизин бусурман тарих булан 1448-нчи йыл гирди. Янгы йыл, ай янгырды, йыл янгырды дегенлей, шу болуп турагъан иш булан сизин къутламагъа сюемен. Бу гележек йылыбызда бизин Аллагьу Тааланы рази этеген амалланы кёп этмеге, ибадатланы кёп этмеге, Аллагьгъа ювукъ этеген амалланы кёп этмеге, гюнагьлардан тавба этип, таза болмагъа тавфикъ этсин. Аллагь муратларыбызгъа Аллагьу Таала етишдирсин. 2448-нчи йылны Аллагьу Таала парахатлыкъда яшамагъа, давлар, дюньядагъы къалмагъаллар басылып, Гъаззада болуп турагъан ишлер сонуп, бусурманлар уьстюнлюк этип, жугьутланы ишлерин Аллагьу Таала терсилейин айландырып, Украинада болуп турагъан къалмагъаллар, шунда парахатлыкъ болуп, бизин яшларыбыз, давгъа деп гетген яшларыбыз эсен-аман къайтма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бары да затдан алдындыр, къардашларым, шу парахатлыкъ болмакъ. Къалгъан зат, биз оьзю учун къант этеген аш, сув, оьнге зат, шулар гьали ач ятагъан да ёкъ, ялангач юрюйген де ёкъ. Ашны, сувну эркин заманы нечакъы да борчда бола, бираз билесиз, къардашларым. О саялы шу давлар токътаса, хасокъда шу Гъаззадагъы бизин бусурман къардашларыбыз уьст гелсе, Аллагьу Таала шолагъа парахатлыкъ берсе, сонг да шу къырыйыбыздагъы Украина булан болуп турагъан къалмагъаллар, бизин бусурман къардашларыбыз шонда, Россиядагъы уланлар, жагьиллер ортакъчылыкъ этеген, шулар давлар да битип, парахат къайтса, къардашларым, шу алдындыр. Аллагьу Таала, я Аллагь, давну, отну ялын сёндюрсюн. Пачаланы арасында Аллагьу Таала маслагьатлыкъ салсын. Дюньяланы арасында Аллагьу Таала, оланы арасында маслагьатлыкъ салсын. Неге тюгюл эсе, бирев маслагьатлыкъ болмаса, къардашларым, гьажгъа барагъанлар болуп да, умрагъа барагъанлар болуп да, буланы ёлда гесиле, четим бола, арта, багьа бола, башгъа ёллардан юрюмеге тюше. Фалгьасил, биревге де шондан оьтеген уьстюнлюк гёрюнмей. Сонг да, къардашларым, биз билмеге тарыкъбыз, Аллагьу Таала бизин бусурманланы йылын ашгьурул гьурум деп гьарам айлар булан бегитедир, гьарам айлар булан къаршылайдыр. Ай, гьарам айлар деп айтылынып къала, булай бир къумукъчагъа айландырсанг, ону бир гьарам айлар нечик бола экен о? Гьарам межит деп, мисал учун, Маккадагъы межитге де айта. Нечик англамагъа тарыкъ экен деп бола ону. Ай, гьарам зат бир заманда да гьалал болуп болмай, къардашларым. Гьарамлыгъы артагъан, оьзюню ичинде, мисал учун, дав, къалмагъал, питналаны сёндюрмеге гёрсетген Аллагьу Таала шолай айлардыр. Шу ашгьурул гьурум деп айтагъан гьарам айлар. Оьзюню ичинде шолай гюнагьы артагъанда йимик, къардашларым, этилеген саваплар да артагъан айлардыр. Шоланы ичине гире бизге гирген шу Мугьаррам ай да. Муну гьакъында гетген жумагюн мен олтуруп къалгъан эдим, Абуш-гьажиге тилеген эдим жуманы юрютмеге. Бек арив, Абуш-гьажи, Аллагь рази болгъур сизге, баянлыкъ берди Мугьаррам айны сыйлылыгъыны гьакъында. Гьатта Мугьаррам айны оразасы, къардашларым, дурдур, сюннет оразалар булан тенглешдирген заманда, Рамазан айны борч оразасындан сонг гелеген оразаланы арасында, сюннет оразаланы арасында биринчи ерде токътагъандыр. Ражаб ай да тюгюл, Шабан ай да тюгюл, башгъа-башгъа айлар да тюгюл, къардашларым, ашгьурул гьурумну айлары биринчи ерде токътагъан, оланы арасында да токътагъан Мугьаррам ай биринчи ерде. Огъар гёре «Афдалу сиям баъда шагьри Рамазан шагьруллагьил Мугьаррам» деп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тюрлю-тюрлю риваятлары бар. Муслим риваят этген гьадисинде шулай эсгере. Дагъы оразаланы инг де сыйлысы Рамазан айны борч оразасындан сонг дурдур Мугьаррам айны оразасы деп айта. Демек, савлай, бу 10 гюнлюк гьакъына тиймеген магьалда, савлай шу Мугьаррам айны оразасын тутмакъ, къардашларым, гьар гюнгю оразасы, агьа, Ражаб айдан да сыйлы, Шабан айдан да сыйлы, башгъа айдан да сыйлы. Фалгьасил, хасокъда бу 10 гюнюню ичине гирип къалсанг чы, башлапгъы 10 да гюнюню оразасы буса, бу оразалар, къардашларым, Аллагьу Таала айрыча танглагъан 10 гюнлюкню ичине гиредир. Шо оразаланы арасында озокъда, къардашларым, Ашура, 10-нчу гюню дейген ораза Мугьаррам айны биринчи ерде токътагъандыр, къардашлар. Гюнлер булан тенглешдирген заманда да Аллагьу Таала йылда сыйлы этген гюнлери бар. Айны, гюнню ичинде сыйлы этген гюнлери не гюнлердир? Агьа, жуманы ичиндеги дюр-дюр жума гюн. Аллагьу Таала саййидул айям деп биз оьзгер жыйылгъан жума гюнню Аллагьу Таала сыйлады, безендирди, савабын артдырды, байрам этди бусурманлагъа. Шону йимик, къардашларым, дагъы йылны ичинде, савлай йылны ичинде сыйлы гюн не гюндюр? Лап да биринчи ердеги, озокъда, Арафа гюндюр. Арафа гюнден сонг гелеген сыйлылыкъдагъы гюндюр, шу бизге геле турагъан Ашура гюн, къардашларым. Мугьаррам айны 10-нчу гюню. Оьзюгер Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бусурманланы айрыча тергевюн бакъдыргъан гюндюр. Ашура гюн дейген гюн. Ол да болуп токътай бизге, бу сагьатгъы юрюлюп турагъан календаргъа гёре, 25-нчи июнь гелеген хамис гюн бола деп тураман шо. Хамис гюн. 25-нчи июнь Ашура гюн. Шо хамис гюнге геле, мен билеген кюйде, гелеген хамис гюн, къардашларым. Шогъар гёрегиз, тергев этигиз. Неге тюгюл эсе, гьатта къушлар да, кёкдеги къушлар да, ердеги, ер юзюндеги, сувну ичиндеги, денгизлердеги балыкълар да, жан-жанывар да ораза тутар деп бар китапларда, гьатта шо Ашура гюнню ичинде. О саялы биринчи ерде ибадатгъа токътагъандыр Ашура гюн ораза тутмакъ, озокъда, садагъа этмек, озокъда, етимни башын сыйпамакъ, озокъда, башгъа-башгъа Аллагьны эсгерип тасбигьлер этмек. Дагъы кёп сыйлы затлар бар Ашура гюнню ичинде юрютюп болагъан ишлер болса да, шоланы арасында лап да сыйлы амалдыр, озокъда, Ашура гюнню оразасын тутмакъ. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю де тута болгъан Ашура гюнню оразасын. Оьзю де, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген заманда жугьутланы гёрдю деп айта, Ашура гюнню оразасын тута туруп, сорай деп айта, бугъар не себепден тутасыз деп. Олар бу: «Гьаза явмун салигь», бу бир салигь гюн бу. Ай, бир яхшы гюн, сыйлы гюн, алай гюн, оьзюню ичинде Муса пайхаммарны да, Бану Исраиллени де, ай, бизин уллу аталарыбызны, аналарыбызны Аллагьу Таала дагъы Фиръавндан къутултгъан гюн. Шо саялы Муса пайхаммар алайгьиссалам тута болгъан шо Ашура гюнню оразасын, огъар гёре биз де тутабыз деп айтып берип, Бану Исраиллени тута туруп гёрдю деп айта, жугьутланы гёрдю деп айта, тута туруп Мадинагъа гелген заманда. Муса пайхаммар алайгьиссаламгъа, бизин агъабызгъа биз тийишлибиз чи сизден алдын эсе де, деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю де тутду деп айта, ва суннатлыкъ экенин халкъгъа да исбат этип, асгьабаларына, башгъа асгьабалагъа да тутдурду деп айта. О саялы, къардашларым, бизге токъташгъан суннатланы ичине гиредир, къардашларым, Ашура гюнню оразасын тутмакъ. Шо жугьутлардан фаркъ болуп айрылып, Ашура гюнню алдындагъы гюню оразасын тутмакъ да суннатдыр, къардашларым. Гьатта жугьутлагъа ошап къалмасгъа. Ай, шу ибадатда, шо гюнгю ибадатда. Ораза тутмакълыкъ деген зат жугьутлагъа ошамакъ деген зат тюгюл, амма болса да шо Ашура гюнню оразасын жугьутлар да тутагъангъа гёре, агьа, шо жугьутлар булан бирче бир гюн тамамлап къоймайлы, алдындагъы гюн, болмаса, узусу болуп къалса, артындагъы 11-нчи гюн, дагъы Мугьаррам айны къошуп тутмакъ да суннатдыр. Фалгьасил, эгер де бола эки де гюнню тутмагъа къыйын буса, ай, тайлагъа бара, бир затгъа бара, ола мен эки де гюнню оразасын тутма болмажакъман деп айтып берип, шу Ашура гюнню оразасындан сама хантав болмагъыз, къардашларым. Ашура гюнню оразасы бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, мен гьисап этемен деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, умут этемен Аллагь ягъында, шу Ашура гюнню оразасын тутмакълыкъ савлай йыл, гетген йыл Ашура гюнден бу йыл Ашура гюнге ерли этген гюнагьлардан чаядыр Аллагь ягъында деп гьисаплайман деп айтгъан. О саялы, къардашларым, шолай уллу савап болагъан ишлердендир. Озокъда, шо гюн тавба этмек, шо гюн садагъалар этмек, шо гюн Нугь пайхаммар алайгьиссалату вассаламны адатына гёре юрюте туруп, Нугь пайхаммар алайгьиссалам гемеден тюшген заманда Ашура гюню эди деп айта. Шо оьзлени гелтиригиз гьали, къолугъузда къалгъан чакъы, хунжурларда къалгъан чакъы ашлыкъланы деп айтып, тюрлю-тюрлю ондан адасдан, сонг, айтайым, арпадан, сонг будайдан, барысын да жыйып, етти тюрлю урлукъдан шапшы салды деп айта. Шо шапшы салмакъ да Нугь пайхаммар алайгьиссаламдан берге гелегенли дагъы суннатдыр деп айта, юрютюп тургъан, гьатта Нугь пайхаммар алайгьиссаламдан берге гелди. О саялы шапшы салмагъа ярай, адатгъа гёре, ай, савап боладыр, уьлешсе шапшы салып, оьзю ашап къоймайлы, уьлешсе шапшыны. Шо да савап ишлени ичине гиредир. Валлагь, бир де шапшы салмаса да, садагъа этмек де савап ишлени ичине гиредир. Шу Ашура гюнню ичинде, къардашларым, бош турагъан гюн тюгюлдюр. Бек токъташмагъан буса да гьадиси, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин эсгере: «من قرأ في يوم عاشوراء 1000 مرة قل هو الله أحد نظر الرحمن إليه، ومن نظر الرحمن إليه لا يعذبه أبدا». Шулай этсенг, шулай савап болур деген гьадислер де, заиф гьадислени де гьатта къолламагъа яратадыр шариат. Шогъар гёре, къардашларым, савап болагъан ишлерден эсгерген, ким 1000 къулгьуну охуса шу Ашура гюнню ичинде деп айта. Рагьмулу болгъан Аллагьу Таала, Рагьман болгъан Аллагьу Таала шогъар рагьмулу къудрат гёзю булан къаражакъ. Кимге Аллагьу Таала рагьмулу кюйде къарады буса, шол адамны бир заманда да, абадил абад, бир заманда да азапгъа тутмажакъ деп айта. Аллагь насип этсин, Аллагь, къардашлар. О саялы болагъан ишлерибизни сама гёресиз. Бу йыл арив бир ява, бир токътай, бир ява, бир токътай. Алдынгъы бек уллу басгъын яллар да ёкъ. Шогъар гёре болагъан ибадатларыбызны, оразаларыбызны шу гюнлерде тутмагъа къаст этейик. Оьзю Ашура гюн не гюн экен, къардашларым? Ашура гюн, къарагъыз гьали, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгергенге гёре, Аллагьу Таала йылны ичинде бир гюн Бану Исраилгъа ораза тутмагъа борч этген. Йылны ичинде бир гюн ораза тутмагъа борч этген эди деп айта. Бизге бир айны борч этген Аллагьу Таала, олагъа бир гюнню борч этген эди деп айта. Бизге Рамазан ай, олагъа буса Ашура гюнню берген эди деп айта. Агьа, Бану Исраиллер, алай Бану Исраиллерден олар Муса пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да гьакъ этип, Аллагьу Тааланы бир этип юрюген, шоланы китапларында эсгере эди деп айта Аллагьу Таала, шу гюнню оразасын тутугъуз деп айтып. Ай, йылны ичинде бир гюнню оразасын тутмагъа деп борч этген эди буса, къардашларым, шундан да англамагъа тарыкъбыз биз. Ол иннемейине гюн, ол простой гюн болуп болмай Аллагь янында. Ол Аллагьу Таала рагьму учун йиберген, гечме сююп йиберген гюн. О саялы бизге дагъы да тийишлидир бу гюнню гьюрметин этмеге Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре. Не учун? Неге тюгюл эсе, о Пайхаммар алайгьиссалам айта, ол да Мугьаррам айны 10-нчу гюнюдюр. Сиз шу 10 да гюнню, 10-нчу гюнюню оразасын тутугъуз ва оьзюгюзню агьлюлеригизге де эркинлик этигиз деп айта. Садагъа эт, опуракъ ал, гийиндирдинг, сююндюрдюнг къызынгны, уланынгны, къатынынгны, ашама зат алдынг, эркинлик этдинг шо гюн. Ким эркинлик этсе шо гюн агьлюсюне, Аллагьу Таала савлай йылына оьзюне эркинлик этежек деп айта. Ай, машаллагь, гёресиз чи, къарагъыз гьали бу гьадисни, къардашларым. Аллагьу Таала Адам пайхаммардан гечди деп айта Ашура гюн. Не йимик арив ишлер болгъан бу Ашура гюн, къарайыкъ гьали, бизден де гечмекге себеп чи, къардашларым. Аллагьу Таала Адам пайхаммарны тавбасын къабул этип, тап-тез этди деп айта Ашура гюнню ичинде. Дёртюнчю кёклеге, женнетлеге гётерип берди деп айта Идрис пайхаммарны алайгьиссаламны, Нугь пайхаммарны гемеден, ер юзюн сув алгъанда гемеден тюшюрдю деп айта. Къутултуп, Ибрагьим пайхаммарны отгъа ташлатгъан заманда Намрут отдан къутгъарды деп айта. Тавратны тюшюрдю деп айта Муса пайхаммаргъа. Юсуф пайхаммарны туснакъдан къутгъарды Ашура гюн деп айта. Якъуб пайхаммар уланы Юсуфгъа сююнмакълыкъдан, сагъынмакълыкъдан, гёрюп болмайгъангъа йылай-йылай туруп, гёзлери гёрмейген, сокъур болгъан заманда, шу Ашура гюн гёзлерин гёреген этди, ерине къайтарды деп айта. Айюб пайхаммарны аврувларын тайдырды къаркъарасындагъы Ашура гюн деп айта. Юнус пайхаммар алайгьиссаламны кит къоркъма ютгъан заманда Ашура гюн къутгъарды деп айта. Бану Исраиллеге Муса пайхаммар булан бирче, Бану Исраиллеге 12 ачып денгизни къутгъарды деп айта. Ёл этди деп айта. Сонг Давут пайхаммарны гюнагьындан гечди деп айта. Аллагьу Таала Сулайман пайхаммаргъа пачалыкъны ихтиярын берди деп айта. Шол гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала: «Сени алда этген гюнагьларынгдан да, артда этежек гюнагьларынгдан да гечдим», — деп сююнч берген гюн де турду деп айта. Бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, къардашлар. Бир де гюнагь да этмеди буса да Расулуллагь алайгьиссалату вассалам, гележекде этмеге къасты да болмады буса да, Аллагьу Таала: «Этип къойсанг да, гечгенмен сенден», — деп айтып, юрегине тынчлыкъ берген гюндюр деп айта, къардашлар. Аллагьу Таала гьюрметин сакъламагъа насип этсин, Аллагь. Ашура гюнню мен ният этдим тангала шу Ашура гюнню оразасын тутмагъа, сюннет, Аллагьу акбар деп, борчу ёкъ адам шулай тутажакъсыз оразаны, иншааллагьу рагьман. Амма, къардашларым, борчу бар адамлар буса, мен ният этдим мени алдагъы йылларда Рамазан айда тутулмай къалгъан Рамазан айны оразасын тангала тёлеп тутмагъа, фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп, шолай юрегигиз булан къаст этип, ният этип тутажакъсыз. Дагъы Рамазан айны борчун тёлеп, тек ола шо Ашура гюнге гелип къалагъангъа гёре, иншааллагь, шону савабындан да магьрюм къалмассыз. Ёкъ адам, мен айтагъан кюйде, Ашура гюнню, Мугьаррам айны Ашура гюнню оразасын тутаман деп ният этерсиз. Шо гюнню ичинде «Гьасбуналлагьу ва ниъмал вакил, ниъмал мавла ва ниъман насир» деп айтып берип, 70 керен шу тасбигьни этсин деп айта. Къардашларым, ола шу тасбигьни бары да халкъ билмейгенге гёре, къардашларым, «Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагь валлагьу акбар». Шу тасбигьни билмейген адам ёкъ. «Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагь валлагьу акбар». Нечакъы кёп бола буса, къардашларым, шонча керен шу тасбигьни айтмагъа къаст этерсиз дагъы шу затны гюнлеринде, Ашура гюнлеринде, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, амин, къардашлар. Сонг, Абуш гьажи сизге билдиргендир озокъда, къардашларым, гьали каникуллар гелген, болса да бир дагъы керен эсигизге салайым. Ана мунда жагьил яшлар бар, гиччи яшлар бар, школагъа юрюйген яшлар бар. Гёрегиз, къардашларым, замандан пайдаланып, школаны багьана этип, школагъа барагъан заманда да гелме тарыкъ эди мадрасагъа. Неге тюгюл бусурманны оюнда, пикрусунда дин, жума, намаз, Къуран алда болма тарыкъ. Къуран, Аллагьны калимасы лап алда токътама тарыкъ. Ай, бир-бир ола шону багьана этгенлер бар буса, гьали школаны заманында тюгюл. Орам таптап яшларыбыз турмасын, къардашларым. Ачыкъ уллу медресебиз бар, дагъы межитибиз бар, сонг авул межитлерибиз бар, охутма болагъан адамларыбыз бар. Къызыгъыз, уланыгъыз, несипеси булан, къардашларым, шу летний курсларда, къардашларым, гёрегиз, яшланы уьйде къоймагъыз, Къуран калимагъа илигиз. Къуран калимагъа илинген адам, Аллагьу Таала ону ер этмежек. Ону оьр этежек Аллагьу Таала. Къуран калима булан бирче оьсген адамны Аллагьу Таала языкъ этмежек, ач этмежек. Аллагьны оьр болгъан калимасы шо кюйюнде шо адамны да сакълажакъ Аллагьу Таала. О саялы, къардашларым, гёрегиз, къантав болмагъыз. Яшлар багьана этип, вай, отдых сюемен, вай, олай дей буса да, къардашларым, эртен 9-да башланагъан дарс, ахшам 3-де башланагъан дарс. О саялы 1 сагьат, сагьат ярым, 2 сагьат болуп къалса да, къардашларым, баралы деп айтып берип, ата борчугъузну, ана борчугъузну, уллу ата, уллу ана борчугъузну кютюгюз, къардашларым. Мадрасалагъа яшланы йиберигиз, гёрегиз, къантав болмагъыз. Пайдалансын. Эгер де олар шу каникулланы вакътисинде шолар арив алып бажарса, астаракъ бир-бирине къошуп-къошуп бажарса, къардашларым, шоланы иши алгъа багъып гетип, школа башлангъан заманда да арив 1 сагьатгъа гелип гетсе, шунда мюгьлет тапса, къардашларым, шолар Къурангъа илинип, Къуранны агьлуларындан болажакъ. Къуранны агьлулары буса, Аллагьу Таала лап оьзлени сыйлы этген агьлулардан. Шогъар шеклик этмегиз, къардашлар. Сонг Аллагьгъа макътав болсун, къардашларым, биз гьажгъа барып гелдик бу йыл. Жюнгютейли уланлар булан, къатынгишилер булан дегенлей, 30 нече адам бар эди бизин булан. Аллагь къабул этсин, Аллагьгъа макътав болсун. Шулай бармагъа, гелмеге бизге онгай берген, мюгьлет берген. Гелип де битмегенбиз, къардашларым. Гетген йыл, муна шу 26-нчы йыл гьажгъа бармагъа деп геч болуп къалгъан тайпа адамлар бар эди. Шо адамлар гелеген йылгъа бизин де языгъыз къары, бизин де языгъыз къары деп айтып, 40 нече адам болуп тура мени группама уже язылгъан. О саялы, къардашларым, эсигизге саламан, сюйсегиз мени булан, сюйсегиз оьзюгюз юрегигиз тынчагъан адам булан, ким булан буса да бара бусагъыз, къардашларым, бугюн бу сагьат акъчаны гьакъындан да сёз юрюлмей. Бугюн бу сагьат паспортланы беригиз деп айтагъан адам да ёкъ. Тек гелеген йыл, 2027-нчи йыл гьажгъа барма сюеген адамлар гьалиден окъ абат алыгъыз. Оьзюгюз сюеген руководительге, группагъа да язылып, арив ерде тутуп оьзюгюзге де. Неге? Мен къоркъаман. Доллар да бу сагьат, альгьамдулиллагь, бир учуз къайдада, алдагъы йыл булан тенглешдирген заманда. Алдагъы йыл 600 минг манат эди шу биз барып гелген рейс. Бу сагьат 439 минг манат акъча эди гьали санагъан заманда. Шу рейсибиз бизин. Бираз 160 минг манат акъча разница бере, долларны курс ойнап къойгъанда, 5700 доллар. О саялы бирдагъы керен, бирдагъы керен эсигизге саламан, къардашларым. Гьаж булан адам ойнамагъа ярамас. Биринчи оьзюгер Аллагь мюгьлет берген заманда, жагьилман, уллуман, къартман, жагьилман деп къарамай огъар. Эргишиман, къатынгишиман деп къарамайлы, Гьажгъа биринчи язылмагъа тарыкъ. Неге? Аллагьу Таала онгай берген заманда барып кютюп къоягъан иш ол. Борчу Аллагь салгъан. Гёресиз, онда баргъан заманда болуп къалагъан чакъы юрюшню баргъанлар хабарлагъандыр сизге. Аллагь кёмек эте, тек болса да савлугъунг да болмагъа тарыкъ бираз бу ишлени кютмек учун. О саялы, къардашларым, муну айтмай деп айтмагъыз. Гетген йыл экигине эки адамны мен группама алып болмай къалдым. Артда обращаться этген къатынгишилеге, лардан, шолагъа да магъа бир тамаша эди, шоланы язып болмагъаныма гёре. Оьзюмде де бир айыпны гёре эдим. Нетейим, безразмерный тюгюл чю самолёт. Сегиз адамны группамдан артыкъ тилей тура туруп, алма болгъан чакъы адамланы алдым. 45 адамны уьстюне 53 адам барып гелгенбиз группада. Неге отказ этмей, алайыкъ, алайыкъ, болагъанланы деп айтып. О саялы тилев, къардашларым, гёрегиз, шу гьаждан хантав болмагъыз. Ва гьалдан окъ жыямы, гьалдан окъ этеми деп айтып берип, шу гьакъылгъа къуллукъ этмегиз. Бир заман гележек, оьлмей къалгъан адам ону гёрежек, къардашларым. Бу сагьат аты бусурман деп айтып, Россиягъа гьали татарлар ончакъы гьажгъа бармай буса да, 25 минг ер бериле бизге, Россиягъа. Неге? 25 миллион адам бар Россияда деп айтып. Гьар 1000 адамгъа бир ер бериле. Татарлар бармайгъангъа гёре, шоланы квотасы булан Дагъыстан, Чечен, муна шу югъарыдагъы бусурманлар бир дагъы керенлерде барып, бир дагъы керенлерде барып пайдаланып тура. Амма татарлар оьзлени квотасына гёре оьзлер барагъан болса, башгъалар оьзлер барагъан болса, Дагъыстанда гьажгъа очередьге тюшюп гьаран барагъан болажакъ адамлар. О саялы Аллагь мюгьлет берген заманда, Аллагьу Таала къоюп турагъан заманда, дюньяларда парахат заманда гьажгъа бармагъа алгъасамагъа тарыкъ, къардашлар. Бир дагъы бир затгъа эслеп тураман, къардашларым. Гьали исси болгъан заманда, гьасапда жагьиллер, агьа, Аллагь да бар дей, бучан чалмагъа, бучан жыймагъа, нетмеге, яда буса бир зат этмеди, оьзюню шашыкълыгъындан атылып минди машинагъа да гетди денгизге дей. Аллагь сакъласын, бирлер ичип де къоя, бирлер пиво иче, бир де ичмесе де, къардашларым, жагьиллер, жагьиллени ичине гире 17, 16, 15 йыл болагъан, олардан гиччилери де. Сонг, бая жагьиллигине инанып, денгизге гире, юземен деп гете, бир де гетмесе де, денгиз булан долангъан адам тюгюл, спортсмен тюгюл, зат тюгюл, батып уллу къайгъыгъа тюше, къардашларым, ата-аналары. Аллагь сакъласын. Бугюнлерде сиз, биз гёрюп турабыз, Хизри деген Ингушетиядагъы бир улан, 8 йыллыкъ. О чу олай шашып къутуруп да гирмеген, къардашларым, о Сунжа деген оьзенге. Къурдашы батып барагъанны гёрюп, шону къутгъараман деп, оьзю батгъан о яш, гёресиз. Нече сутка бола ону излейгени. Ону излей сав Северный Кавказ. Биревлени къайгъысы, гёресиз чи, нечесе республикаланы, бусурманланы бир этип къоюп тура. Онда бар Чеченден, Ингушетиядан, Дагъыстандан, КЧР-ден, КБР-ден. Не ерден ёкъ онда бусурман? Тюшюп оьзлер шо опуракълар булан, сувукъму, иссими, ушуйманмы, авруп къаламанмы деп зат этмейли, бир адамны авлетин излеп айлана. Демек, къардашларым, бир ожакъгъа гелген къайгъы савлай Северный Кавказны бир этип тура. Она шодур бусурманлыкъ, бусурманланы бир этме тарыкъ масъалалар. Озокъда, бу иш къайгъылы иш болмасын, я Аллагь. Шолай о гьар бирибизни ожагъыбызгъа гелип къалмасын деп айтып берип, жагьиллер денгизге барагъанда, батылагъан кёллеге барагъан заманда, минг керен абат алгъынчагъа о денгизге ойлашып къарагъыз. Километрлер ичине барып юзюп къалмаса да ярай. Шу ерде къырыйында турса да ярай, батдырмайгъан кёллерде де ярай киринмеге. Артда гьуя гирип, гечеси-гюню булан муна гьана ожакълагъа, савлай республикалар бир болуп излемеге борчлу болуп къала. Ону йимик машинлени бек айдайгъанлар башгъа тюгюл. Шулай затлагъа бек тергев этигиз, жагьиллер. Янгыз сизин, сиз кепчебегиз деп айтып берип, бизге яхшы бола, биз киндик гелебиз деп ойлашмайлы. Уьйде къоюп гетеген къатынларыгъызны, яшларыгъызны, ата-аналарыгъызны да 100 керен ойлашыгъыз денгизге гиргинчеге, шолай терен кёллеге гиргинчеге. Я Аллагь, да бу къызны да Аллагьу Таала сав-саламат ата-анасына ёлукъдурсун, я Аллагь. Муса пайхаммарны оьзюню ата-анасына ёлукъдургъандай йимик. Ата-ананы юреклерине Аллагьу Таала нечик алайына да савлукъ салсын, я Аллагь, авур масъаланы чыгъарып.